Ja. Siin on niisugune kaja, et ma ise ka ei kuulnud. Nii, ma tõen uuesti, tere! Eks ole? Kohe oli kuulda. Et mina olen endiselt selle saate juures, nagu te olete aru saanud. Ma olen toimetaja, muusikatoimetaja ja toon need lauljad kohale ja valin laulud ja panen laulikud kokku, nii et see on väga tore töö. Ja väga tore on teie juures siin käia. Te nagu mäletatavasti olime me siin aastat tagasi seal teise pool lossi siin samas sangastis, aga tänase imelise päeva puhul teid on nii palju ja ma hoiatan ette, et äkki mütsid pähe ja vaadake, et on vesi kõrval oleks, sellepärast, et kui me salvestama hakkame, siis see tähendab seda, et Kerli kihutab meile kuskilt just varsti jõuab kohale ja kui te tähele olete pannud, siis Eesti lauljad on sellel suvel niimoodi tööle pandud, et see on midagi hullu, et mul on neist noortest inimesest kahju, sest et nagu täna ma Otiga koos tulles teada sain, Oti jõudis 6:30 hommikul koju alles. Nii et ja Kerli lõpetas ka kusagil 2:30 öösel Tallinnas ja tõenäoliselt tahtis natuke magada ja tuleb nii kui ta tuleb nüüd. Et võetakse nende seest see viimane välja. Aga me loodan, et me alustame õigel ajal. Salvestus kestab sirka 1,5 tundi. See tähendab seda, et see ei ole nagu kontsert, kus kõik järjest lähevad 9 laul on, mida te kuulete, mida te saate kaasa laulda. Ja kestab 1,5 tundi, sest me teeme ikka niimoodi, et proov ja salvestus, proov ja salvestus. Et te juhate mitu korda need laulud veel läbi laulda. See saade õnnestub ikka ainult sellisel juhul, kui teie väga hästi laulate. Nüüd praegu Oti laulud te kuulsite ära võibolla. Õnne soovime sul, soovime sul, õnne soovime sul, palju õnne kallis on. On taulnud sinni põdoksi. Ma nägid mõte kingitus. Aga nüüd ma annan mikrofoni üle Otile ja nüüd teeme ära siis alates leheküljast 60. Kõigepealt proovi ja siis laul. Ja laulate kaasaks, ole? Kui sen saab külmas vastu tule, I'm not the only one.
sul südame ikku. Leplandi süda on vaba või ei ole? No võibolla paari aasta pärast ei ole. Ikka vingeldas ära, kui nüüd me kuuleme Ott Leplandi. Nagu kuulate ja see ongi nagu Otti puhul normaalne. Ilus vaadata ja ilus kuulata. Aga minuga on hoopis teised lood. Kui mina hakkan laulma koos bändiga, siis olete teie need, kes peaksid laulma kõvemini. Minust kõvemini, naabrist kõvemini ja üldse kõige kõvemini. Ja teie olete selle saate staarid, peategelased ja mida kõike veel, soololauljad. Ja aga kõigepealt me peaksime ära tegema Jüri ja Armaga koos selle saate sellise reklaamklippi ka, nagu te ikka ETV-st näete, tuleb reklaamina selline saate tutvustus. Kus asub Eestimaal loss, kus on 99 tuba? Ja kus aretati talvekindel rukis? Sammases! Yeah.
kuuleb midagi muidu. Võibolla jah, et ma tahaks... Siima täna pean ja laulma pean ja maailma pean ja see on hea, ma arvun taas. See pärast tantsima täna pean. Sinuga koos on